isugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umaymang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam, naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Ita agundaway may samanen asurat ti intay basaan kenikan biag ditoy laang programa tayo alagip ti napalabas. Daytoy asurat ket manipod iti pagayam akayat na ti agpaylinged iti Nagan Area ti San Fernando, La Union. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kidawak ngaylinged na kumalatan iti Nagan Area. Tallo kami nga agkakabsat. Marigrigat laeng ti pamilyami. Idi ubing kami, napadasan mi ti mabasa iti uneg ti mismo abalay mi, gaputag ted ti bubong mi tunggal agtudo iti napigsa. No mapugsat met ti tsinelas mi, daiten ti amami iti alambre basta lakit di mabalinpay ket isu ti usaran mi amapan agiskwela. Adamet dagiti gundaway nga awan sidaan mi ket aglabay kami latan iti kape. No maminsan met pandisal laeng ti ipapauneg mi. Ngem no adamet na wadwad abirok ti amami, makasida kami met iti itlog ken tuyo. Gapu kadagitoy anapadasan mi, ingaed ko tinagadal nga uray kasanupay tirigat ti panagbiag mi. Ket kaasi ti Dios nakaturpusak met. Idi nakapasaak iti board nagaplayak adagos iti trabaho ket pagyamanak gaputan naawat akmet adagos. Ditoy kung aruden arugyan ti ag salaysay. Oh, Rhea, di mo ibaga nga overtime ka manan. Kapilitan ama ng Venus. Ay, sus! Bumak ng kaadagos, gapu iti kastangar aramida, maading ko. Ah? Sika talaga manang. Amumatan. Masapul ko ti agdoble kayod. Nang rona itataaddan iti kolesyo dagiti doa kakabsat ko. Sabali pa'y ti yurunno nga aregalok para iti ama. Maawatan ka matkit di. Agam ne, di mo kumamat baybayan ti bagim, Rhea. Aginana ka mat narigat ti agsakit. Nang runa ket adda tayo dito'y adayo. Wen manang, no worries. Kompleto akmat kit di iti vitamins. Kat agyaman na ka. Awan anyaman na, Rhea. Palpalagipan ka laeng mat. Kaslaawan nga mininanam. Agasam man ti aldaw ken rabi a panagtrabaho. Sabali pa iti overtime mo. Di kan samatan matmaturog. Matmaturog akmat Ngam kas iti nako nakitayan, masapul ko ti agdoble kayod para iti pamilya manang Venus. Hello, Rhea anak. Kumusta ka ngay? Kumusta mo ti trabaho ni Amron? Okay lang mat papa. Da kayo ngay. Kumusta kayo mat nandita Pilipinas? No na kami ditoy, awan rumba nga pagdanaga manak. Okay kami lang kanagiti kakabsat mo. Sikati dandanag ko, ta adda ka dita dayo. Awan kadkadwam dita. Awan rumbang apagdanagan nyo kanyak, papa. Nairwama ko nga awan kadkadwana. Amo yung matdata, saan ka di? Wan matkat di Ang sabali dito'y Pilipinas, sabali mat dita anak ko. No dito'y, okay lang siguro nga awan friends mo. Ta at least anda kami a pamilya. Dita ngay, awan kami lang aruten, awan pa'y friends mo. Kasarukan ngay anak ko. Ni papamat, tila pagdandanagan nyo. Okay aklaan ko nakmanan.
Kabailak ti bagit, papa. Amok mo't kat di, akaba alam ti bagim. Iso na lang, ta talaga ajak maliklikan tiyag panunot, anak. Unay kay lakit din, aya. Kabailakon, papa. Bakit akon, papa? Iso nga awan nga roden rumbang apagdanagan nyo kanya. Agina na kayo kit din, ta sigurado amasapa kayo manen amapan agpasada inton bigat. Sige nga roden, anak ko. Agina na kamutlitan. Good night. Ne, apa yun, papa? Aglulwa kayo matabang buybuya kadagitala dawan. Malagip ko lang amin, iniubing kayo pa, Dayan, anak ko. Papa? Kanayon tayo, ini ama pa nagpasya rin di park. Rikrikusan tayo ti park. Kat numabanog kayo amag na, aglulumba kayo ng agpaubakan niyak. Kalpasan na, gumatang tayo iti ice cream. Sa tayo tumanan magmag na nga agawid. Papa? Da kayo nga kakabsat tinagbalin na pigsak. Da kayo tinagbalin nga inspirasyon ko. Tapno ituloy ko ti agbyag. Nang runay di pinanawan na tayo ti inayo. Nagsakay ta panunutan ti panang panaw na hindi kada tayo. Gapo iti isusurot na iti sabali a lalaki. Papa? Oray makuna sang kasapol, sang kasakmol laeng ti mabirbiro ka kidi. Naisakad ko matibiyag tayo. Babaan ti panakiman manehok iti jeep. Kaasi ti Diyos, nakalpas mo't ni manang iyo. Katita mangmanggadan. Iso na lang, dadayumutan ka na tayo. Banag apagyamyamanan mimat nga kakabsat. Ngamin, uray ka sa ti kinarigat ti biyag tayo. Sanda kami abinaybayan, papa. Da kayo ngamin ti makunaagamang ko, anak ko. Da kayo ti kinabaknang ko. Ipatpatag kayo unay-unay, Dayan. Ipatpatag da kayo matunay, papa. Gusto day tani. Makapailuyos kayo mat. Tinasayaat. Umay kayo. Mapantayo ijay kusina. Naidasar konti pamigatan tayo. Kinapudno na, dengdenggag ti sarita nyo, itay ka ni Papa, Dayan. Manong Carlo? Masyanak unay ka ni Papa. Nakita, kan nariknak tirigat kan sakripisyo na, manipod ubing tayo. Iso akas ka ni Manang Rhea. Igagaad ko ti agadal, tapno makalpasak mat. Kat no makastre ka kadagos iti trabaho, agnam ay tumutan ni Papa. Uray siyak manong. Kaya't kumati makalpas. Iso nga igagaad kumati agiskwela. Wana din ko. Kasta ti aramidan ta. Iti kasta, adamot pakakitaan ka ng itirigat kan sakripisyo ni Papa. Kastamat na ni Manang Rhea. Wen manong, kumusta mat nga tan ni nanang anya manong? Sa dinumat nga tatiayan na ita. Di mo lagi pan ti tao anabayagan na pimanaw, Dayan. Manong? Ingkak tagluton, ta amang ano paawidan ni Papa. Sigurado ayawid naman ang tibisin na, ta kaya't nangagsasango tayo amangan. Oh, pare Arturo, kumusta kan? Oh, Marising, si kamot gayam. Wan, pare. Kumusta kan? Kumusta dagiti anak mo? Ay asino nga minantay inaanak ko iti bunyag. Ni Rhea, Mare. Ay, wan, iso nga agpaiso. Kat kumusta matan nga ay dayjay nga ubing, damag ko ang nagraduaran iti nursing. Ay, wan, Mare. Kumalaw di pa'y nagabrudan. Anda ita iti UK. Ay na, nagsaya atin no kasta pare. Kat dagiti duapay ngay nga anak mo, kumusta damatan? Kasi ti Diyos, Mare, dandanimot ng agraduar iti marin ni Carlo. Nimot dayan,
Mangal alam man iti accountancy. Oh, agasem man. Talaga nasisirib dagiti anak mo, pare Arturo. Ayun gayam. Lingay mo't Imelda. Sa dinumatan ti ayan na ita. Daita ti jak amo, mare. Ang nadamag kumot iti, ang nagawid na kano ije Ilocos. Taga ijay kanomot kinangisukatan na kada kami. Kastaya. Ay, unay mutlakit din nga agpaiso ni Mare Imelda. Di na mutlakit din pinampanunot dagiti anak yo. Wan nga ron Ang niya ngay nga ron. Nalabit ngay sumot tinaibatog agasat ti pamilya mi, mare. Ang sa nabali, tauray kaskasano. Nabaalak mo't nga insakad ti panagbiag mi nga aga ama. Hello, Papa. Anya ngay tararamitan nyo? Mangan kami, anak ko. Si Kangay, nangan ka ka din? Saan pa'y, Papa? Kariring ko laang. Anya ngay ti si Dayo? Ay, siligang akar ni ti baboy, anak. Wow! Nagimasan? Ay, talaga anay imas, anak ko. Sayang lang, tadi mo maramanan ti kinaimas ti lutok. Uwan nga rod Sana bale, tamaramanak tumanan apaman nga agbakasyonak, Papa. Lokasta, agbakasyon ka, anak ko? Uwan, Papa, angam saan pa'y nga ita? Intunto. Kung naglakit din agbakasyon ka itan? Basta agbakasyonak to, Papa. Angam saan pa'y nga ita? Saan pa'y ngamin nga umdas ti urnong ko? Anya launay ngamin aya ti urno nga manak ko. Napadakkel mo mutan ti balay tayo. Saanan nga agtitit nga agtudo. So nga agawid kan. Iti kasta, agdeden na tayo mutan ka dagiti addem. At dapay may sa ngayor urnungak, Papa. Kan may sa, amo yumat nga agad-adal pa'y laang ni Dayan. Iso ang masapol nga agtrabaho akpay. Sana bali ata nakagraduar mutan ni Carlo. Madama mutan nga agap-apply. At danton katulungam amang paadal kan ni Dayan, anak. Wan, Papa. Sana bale, umadanin ti panagbakasyon ko. Urayak nga raw ti panagbakasyon mo, anak ko. Agan-anad ka ditawain. Di mo baybayan ti bagim. Mangan ka kanagitin na susustansya. Iti kasta, saan ka ngagsakit? Wan, Papa. Uray da kayo. Mangan kayo mat amangan. Iti kasta, agtalinaed ti kinasalon at yung. Imbaglangan, tadda na iti aladawan. Imbaglangan, boy-boyak, no kastoy amalagip ko na iti anak ko. Ay, kaano lang idumbing na pa'y. Ita, nadakkel dan. Nakagraduaran ni Rhea iti nursing. Kat adan iti UK. Nimat Carlo, adan iti barko. Nilangan Dayan, tiagan adal pa'y. Hoy, malagip kumanan tinapalabas. Kaslamang manggag ko pa lang titimak ni Imelda. Kanti sangit na iti anak mi, hidang rubrubat apumanaw. Nagsakit na panunutan. Ngayon sukat na kami ti sa bali alalaki. Anya ngay nga ron. Talaga siguro akas titipiyag. Imbaglangan ta nasisingpod dagiti anak mi. Kontento na iti oray itlog kan tuyo lang asidaan da iti agmalam. Basta lakit ti agsasango kami amangan. Ay na, makapailiw mat dagiti anak ko.
Hello, Dayan. Naalam ka din ti impaw it kong allowance yukin ni Papa? Wen manang, kalalak launay. Okay. Ingka nga rodan kitaan ni Papa ije paradaan. Ibagam ta ginanapay laang. Ibagam ta inton bigat tumanen nga agpasada. Wen manang. Ikuyog mo ijay mall, ta igatangam iti baro apolo ken baro a pantalon na. Igatangam mo't laang iti sapatos na. Kalpasan na, mapan kayo mangan iti restaurant. Imbag no kayat na ti mga restaurant, manang. Amang ano ibaga naman nga agpalingki kami. Tay sulangan ti agluto ije balay. Ibagam ta iso ti imbilin ko. Sige nga rod, manang. O sige, umawag kan to inton adda kayon ijay mall, wan? Wen manang. O sige, urayag ti awag mo, Dayan. Atoyan ti kapeyo, papa. Agyaman anak ko. Nakadadayo man ang tinakay turungan ti imatang yo. Tiyakban na mo anak ko. Kasla ka na yun nakamailiw kadamanang mo areya ken manong mo akarlo. Tiyo nga min unay ida pampanunutan Iti kasta, saan yo ida kailiw? Agbiro kayo iti pagpalabasan yo iti oras. Agbasa-basa kayo iti dyaryo kasi jay. Oray kasano ti aramidag. Jak matlat na maliklikan ti mang panunot kadakwada. Agbakasyon na kumamad. Iti kasta, agbabanding tayo manan. Bayan nyo, tay bagak day ta kadakwada, papa. Uwan man anak ko. Oray awan ti inayo. At least, makunaklat ta kumpleto tayo. Basta agawid dagiti dua akakabsat mo. Break time gaya man. Wen nga rod, nagbiit ti oras. Wen nga rod Umay ka, mapantay dya kantin. Intaman agkape, tani, kasla makaturturog akmatan. Wen nga rod manang, oray siya, kasla mayop-yop pakitay. Mala, tumakdar ka nga rodan di tataintag kape. Wen manang, Cellphone mo sa ti agriring. wen manang, amangan no ti amak manen ti umawawag. Amo na nga min akas ti nga oras ti break time ko. Mang kumusta man nga tan. Ay kasong batang paya. Amo matan, dagiti babakit kan lalakay. Isulaangan ti liwliwada. Ti makisarita kada tayo nga anak da iti adayo. Wen nga rod manang. Timad gayam kabsat ko ti umawawag. Ay, sungbatak labit manang Sige lang, Rhea. Hello, Dayan. Manang, awanan ni Papa. Anya? Natagi, kasana na si Mang Buti sa ospital. Saan? Sana po na dayta. Saan? Pangasim, Diyos ko. Isublim ti bihag ti Ama. Please. Ang moment nga iso lang ti rason. No apay nagtrap-trabaho ag dito'y adayo. Ang asim ka di. Tadi mo pa'y alalaan ti Ama. Ang moment nagiti plano para kan Juan. Aramida kami na pagayatan. Basta biyagam lang ti Ama. Pang-asim, Apo.
taak lang ang nagawid. Sorry. Malaglagip ko ti itsura na. Lukas dyan ang makasalpa takit malam dito'y salas. Tilataladawan niyo at doon yararakupan na. Kasarsarita na dagiti ladawan niyo kani Manong Carlo. Agraman tiladawan ni Mama na ka-free ti salas. Manang Rhea! Dayan! Manong Carlo! Awanan ni Papa! Papa! Papa, ya pinanawan ka kami matan, Papa. Kasano pa yan nagtiplano para kan ka? Papa, ya tinakman na nauray, Papa. Papa. Sorry, Papa. Sorry no naladaw. Sapay ko mata mapakawanda. Amoy umangar aramida kamin dagito. Tapno maparangay ko lang tibiyag tayo. Ang anyan tamapugaw kayo matlang gayam iti matang ko. Para anya pa'y ngarot itahandag ito'y noawan kayo matan. Amin dagito'y katinsanganak para kada kayo. Ngam anyan. Anyan tanaladaw ang gaya man. Sorry, Papa. Sorry talaga. Anya pa'y tiserbe ti ado ak kwarta itanawan kayo matan. Anya pa'y tiserbe ti balay kan lugan na ginatang ko para kada kayo. Kasano pa'y makita yun dagito yan nagregregatan. Kasano pa'y katawan kayo matan. Anya nga nagita papeles, Manang? Papeles tilugan. Balay, kanlo ti aginatang ko. Apara ko makin ni Papa. Carlo. Ha? Ngaman yan. Tadyak mat na yawat kan kuha na dagito'y inisibibiyag pa'y. Manang Rhea. Nagsakit ang panunutan. Insagsaga na at madanin akasangay na. Taiso ko matipanangtad ko kadagito eh. Ngaman yan. Anyan tanala daw kayo man. Oras siyak, Manang. Nagano ti plano para kani Papa. Di nakmatan na oray. Ing karigatak tinagadan. Nagturpusak akum laude. Nagtrabaho ag iti adayo. Nagtrabaho ag aldaw ken rabi. Ing katangag iti baro ajip. Taisuman ti arapap na. Ing katangag iti balay kan lote. Para kan kuha na amin dagito'y. Sorpresa ko man. Ang man yan.
Tawan matgaya man serbi dagiti nagbambanugan. Gaputa dyan matal na danunan na si bibig. Awan ti sabali akid daw na. No di ti makumpleto tayo nga kakapsat. Day tati sang kay bagana. Tunggalag sang sango kami amangan. Iso ang mamatiag. Ano sa dinuman ti ayan ni Papaita. Naragsa ka mang buy-buya kada tayo nga anak na. No kabaalaklaan ko mga isubli tinapalabas tapno makaden na, maarakop kan maitad ko pa'y dagiti regalok iti amami aramidak. Hanggaman yan, tasaan meten amabalin. Isang sangit kan kasarsaritak latan iti sangwanan ti tanem na nga uray amok adi na kon mangeg. Nagsakit, nagdagsen iti barokong nang runa no panunutek nga amin dagiti inararamid ko ket dinan makita. Kadagiti padak adumdumngeg ita, ikkanyo iti oras dagiti nagannakyo. Kaistoryayo ida, arakupan nyo ida ket ipariknayo ti pammatagyo kadakwada. Iti kasta awan to ti pagbabawyan nyo inton dumteng ti maudi nga aldaw. Aging galaangan ditoy Miss F, ket pagyamanak unay ting kapanangibasa ken panangyornos para iti pannakaidrama toy surat ko. Toy pagayam mo, Rhea. Ken ka pagayam, Rhea. Pagyamanak matunay tiing kapanangibinglay iti kapadasam, ket patsak nga ado ti makarelate iti daytoy. Mariknak ti sakit iti kaunggam, ado ti kastoy asinaryo ti biag, angam anyangay nga rod, adda ditan, napasamaken, saan tayon ang maisublipay ti biag dagiti naawanen nga ipatpatag tayo. Ngamkit di, mamatiak a proud na proud ken ka ti amam pagayam, Rhea. Saan kayo man ang nakapagsarita sakbay anauyos ti biag na at least adamat latta oras yo idi nga agsarsarita iti telepono. Kang runaan iti amin ammo na tirigat ken sakripisyom para iti pamilyayo. Anyangay nga rod, talaga akasta ti biag pagayam ko. Nalabit analpas na matan ti misyon na dito'y lubong, isu asinubli matan ti Diyos ti inpabulod na abiyag. Ti kasayaatan nga aramidam ita, ipariknam kadagiti kakabsat mo, kasta matan kadagiti agbalinto akakaanakam, ken syempre iti buklam tumet a pamilya. Ipariknam kadakwada ti pammateg adi mo na ipaay iti amayo. Alakastan pagayam, Rhea, ket pagyamanak unay tiing kapanagsurat, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangag.